א', סעיף, סעיף מ א. so מ'האלט דא אזוי, מ'האלט אינמיטן די, מ'האלט אינמיטן א מענטש האט א א הוט, א הוט און ער וויל ארויסגיין מיט דעם, איז געשטאנען דא אזוי, אז אויב ס'איז א אין פריערדיגע סעיף האט מען גערעדט פון אוהל, ווען ס'הייסט א אוהל אויף זיין קאפ, ווען ס'איז א פראבלעם. דא וועט מען רעדן נישט רעדן פון הלכות אוהל, דא וועט מען רעדן פון הלכות, דא גייט מען רעדן פון הלכות חשש אז ס'וועט אראפפאלן, און ער גייט, און אז ס'פאלט אראפ און ער וועט עס דארפן כאפן און עס טראגן אין זיין הענט. מען האט געהאט שוין געזאגט אז בעצם ס'איז דא צוויי שיטות אין די גמרא וואס איז די פראבלעם אין די גמרא, און דא וועט ער ברענגען די שיטה וואס דאס איז שיטת רשי וואס דאס רעדט פון אראפפליען, און ביידע זענען אמת, האלט די שלחן ערוך, און מען האט שוין פריער מסביר געווען אז די סעיף וואס מען גייט יעצט רעדן, רעדט מען אז ס'איז נישט דא די פראבלעם פון אוהל פון די פריערדיגע סעיף, וויאזוי? אז אדער ס'בייגט זיך אראפ, ס'איז ווייעך, אדער ס'איז געמאכט שיין פאר שיינקייט, whatever ס'איז, איז נישט דא די יענע פראבלעם, דארף מען חושש זיין יעצט פאר די נייע חשש. זאגט די הייליגע מחבר, דא טסט בשבת בכובע שבראשו, א מענטש גייט ארויס, העשוי להגן מפני החמה, ער טוט עס אן צו העלפן מפני החמה, יש מי שאוסר, מפני דחיישינן שיגביה הרוח מהראש, די ווינט וועט עס אויפהייבן פון זיין קאפ, ואתי לאתויי ד' אמות ברשות הרבים, ער וועט גיין טראגן ד' אמות ברשות הרבים, אלא אם כן הוא מהודק בראשו, נאר אויב ס'איז מהודק אויף זיין קאפ, או שהוא עמוק. שראשו נכנס לתוכו, ס'איז דיק, ס'איז, ס'האט א א טיפע חלק, ממילא גייט זיין קאפ גוט אריין אין דעם, ואין הרוח יכול להפרידו מראשו, ס'קען עס נישט אראפנעמען פון זיין קאפ, או שהוא קשור ברצועה, ס'האט א רצועה, אזוי ווי אמאל אין בארא פארק בעפאר דא איז די עירוב איז טאקע געווען אסאך מענטשן האבן געהאט אזא רצועה פון די ביבער היטן אונטער די קאפ, או שהוא קשור ברצועה תחת גרונו, דבהכי ליכא למיחש למידי קען מען נישט מורא האבן פארוואס ס'וועט נישט אראפפאלן, זאגט די הייליגע משנה ברורה, העשוי להגן, א הוט וואס איז געמאכט להגן, לאפוקי סתם כובע שאדם נושא על ראשו אין לחוש דיצא ד' אמות, דאס הייסט א קאפל אזוי ווי א נארמאלע קאפל דארף מען נישט חושש זיין אז א מענטש וועט גיין מיט די walk ן אן דעם אויף זיין קאפ, דבוודאי לא ילך בגילוי ראש, ממילא וועט ער עס זיכער אנטון, וזה כובע מנהגם היה לשאתו מלמעלה על כובע הקטן, די זייער מנהג איז געווען צו האבן די די איינס הוט אויף דעם צווייטן הוט, איז דעמאלטס איז די פראבלעם ווייל דו האסט א הוט אונטער דעם, מילא גילוי ראש וועסטו שוין נישט האבן, די גאנצע פראבלעם איז נאר איז די פראבלעם איז די אויף די אויבערשטע הוט אז דאס איז אראפפאלן עס איז גיין מיט דעם. מזה נלמד דהידען בכוכבים שלנו ונשא אותם ברשות הרבים על כובע קטן כנהוג, יש לזו שהיא המהודק על ראשו זיין גוט אויף זיין קאפ, שמא יפול ואתי לאתויי ד' אמות ברשות הרבים, וכן בריטל המנהג בו להקל, די מנהג איז צו כנל, אם נושא כובע קטן תחתיו, איז אויב ער טראגט א קליינע קאפל אונטער דעם, איז יזהר שלא יצא בו ברשות הרבים, דמסתמא אינו מהודק, די ברייטל איז נישט אזוי מהודק, בוודאי חיישינן ליה דלמא נפיל ואתי לאתויי, כיוון שלא יהא בגילוי ראש. ווייל ער גייט נישט גייט נישט זיין בגילוי ראש, ממילא איז נישט דא די היתר אז ער גייט נישט גיין מיט דעם ווייל אז נישט וועט ער זיין בגילוי ראש. און אזוי ווי מ'זעט טאקע היינט, אסאך מענטשן גייען אז ס'איז windy, they just hold די קאפל, די הוט אין זייער הענט. ממילא וואלט געווען א שטיקל פראבלעם. ברשות הרבים שטייט דא, און נאכדעם וועט מען אויסשמועסן למעשה. בט"ז משמע אפילו חוץ לעירוב יש להחמיר בזה. די ט"ז האלט אז אפילו חוץ לעירוב דארף מען מחמיר זיין מיט דעם. פארוואס? ס'הייסט אין אנדערע ווערטער אפילו בכרמלית. ועיין לקמן במה שכתבנו שם משנה ברורה אז ס'איז דא היתרים. אז וואס? אז ס'קען זיין אז ס'איז נישט אזוי רשות הרבים דרבנן מיט די מיני זאכן. ס'איז בעצם אזוי, אז היינט איז נישט דא קיין רשות הרבים דאורייתא, so למעשה איז אזוי, א מענטש גייט מיט א הוט וואס איז טיף אדער ער גייט מיט א שטריק, ווענדט זיך עס בעצם every time separately, that means אויב היינטיגע צייט, אויב יעצט, לפי המצב, איז עס נישט אזוי ווינטיג, then it's good to go, מעגסטו ארויסגיין מיט דעם, אויב אבער ס'איז זייער ווינטיג, אזוי ווי ס'איז געווען אפאר טעג לעצטנס איז געווען טאקע אביסל וועי ווינטיג, איז די אזא מין צייט טארסטו נישט גיין מיט דיין הוט, ווייל אויב דו גייסט מיט א הוט דעמאלטס האב איך מורא ס'וועט אראפפאלן, אבער אויב דו גייסט מיט א אויב דו האסט נישט קיין קאפל אונטער דעם, דעמאלטס איז דא א היתר. האב איך געהערט, האט מען שוין נאכגעזאגט נעכטן, אז ס'איז דא אסאך אין בריסק, זיי גייען טאקע נישט מיט א קאפל אויף שבת, א קאפל ווייל כדי זאל קענען גיין מיט א הוט, און זיי נעמען ארויס, זיי נעמען ארויס א קאפל און זיי קומען אן פון זייער שאפע און פון זייער שטענדער, און זיי קומען אן בית מדרש. נאר וואס איז א מענטש, שאלה צו א מענטש קען גיין מיט זיין הוט אין די Ocean Parkway אדער אין די nine אין שבת. איז בעצם אזוי, אויב ס'איז נישט, אויב ס'איז אביסל ווינטיג און ער האט נישט קיין טיפע הוט, און נאך דערצו אויב ס'זיצט אים אויפן שפיץ קאפ איז זיכער א פראבלעם, איז א פראבלעם. ס'איז דא א א ערוך השולחן וואס מענטשן זאגן אז ס'איז מתיר, אבער ס'איז נישט אזוי פשוט ווייל די ערוך השולחן רעדט פון איינער וואס האט נישט קיין קאפל אונטער דעם, נישט איינער, ער רעדט אז אז די דרך איז אז מ'גייט נישט אן א הוט, אבער איך מיין אז גאר אסאך מענטשן היינטיגע צייטן איז זייער מנהג אז זיי גייען יא אסאך מאל אן א הוט, און זיי ווערן נישט אזוי דערשראקן זיי זאלן האלטן די הוט אין די הענט אדער די שטריימל אין די הענט, דעמאלטס איז אביסל א אנדערע דין, א שטריימל קען זיין it's a heavier thing פאלט נישט אזוי שנעל אראפ, even though מ'זעט אסאך מאל ס'פליעט אבער דאס דארף זיין זייער שטארק, if you hold maybe your head against the wind maybe it's better, מ'דארף דן זיין אין דעם, אבער איין איז אזוי, אויב דו נעמסט אן אז די אלע פלעצער איז נישט קיין רשות הרבים דאורייתא, איז ביסט יו much easier off, און דו קענסט, ס'איז דא אפשר א וועג ארויס, איז דא אפשר א היתר, אבער אויב דו האלטסט עכט אז דאורייתא האלטסט עכט עכט עכט, דו ביסט פון די מענטשן וואס שרייען אין בארא פארק מות יומת חלאה מות יומת, אזא איינער טאר נישט גיין מיט א הוט, ווייל ער דארף מורא האבן ס'וועט אראפפאלן. זאגט די הייליגע מחבר, סעיף מ ב, המוציא תפילין בשבת בזיון במקום שאין משתמרים. דא האט מען זען אזוי, א מענטש זאל ארויסנעמען תפילין און מזוזה און תפילין, דא שטייט בעצם תפילין, נאכדעם גייט מען רעדן פון ספר תורה, און עס קען זיין הוא הדין די דין פון עס זיין ביי מזוזה. וואס וועט זיין אז א מענטש וויל ארויסגיין מיט תפילין אויף זיין קאפ, ווייל ער גייט אין א פלאץ און ער טרעפט דארט תפילין וואס ליגט אין א בזיון'דיגע פלאץ, שטייט אזוי, אם יש סכנה, אויב ס'איז א סכנה, שגזרו שלא יניח תפילין, איז מכסן והולך לו, ער קען נישט גיין מיט דעם, ווייל ס'איז א סכנה פאר אים צו גיין מיט תפילין, איז וועגן דעם באדעקט ער עס און ער גייט אוועק, ואם אין סכנה, אויב ס'איז נישט קיין סכנה, אם יש בו רצועות, אויב ס'איז דא רצועות, שבכך ניכר שהם תפילין, ולא קמיעות, ס'הייסט אמאל געווען אסאך מענטשן האבן געמאכט קמיעות וואס האט אויסזען אזוי ווי תפילין, אבער די אלע האבן נישט געהאט קיין רצועות, איז אויב ס'איז א קמיע טארסט נישט אריינברענגן, אויב ס'איז תפילין ס'האט קדושת תפילין, דארפסטו פרובירן אריינצוברענגען, איז אויב ס'האט רצועות, שבכך ניכר שהם תפילין ולא קמיעות והן כשירות שיכול ללבשן, אז מכניסן זוג זוג דרך לבישה, נעמט ער ברענגט ער עס אריין זוג זוג, ס'הייסט איינס נאכן צווייטן, אנגעטוהנערהייט, עד שיכניסם לכולם. ואם היו רבים, ס'זיין זייער אסאך תפילין טרעפט ער דארט, שלא יספיק ללבשן להכניסם זוג זוג, איך ווייס מ'האט געטראפן עפעס א גנב וואס האט גע'גנב'עט אסאך תפילינ'ס, אדער ער טרעפט א bunch פון תפילין פון א וואס פון א גוי וואס האט גענומען פון איך ווייס נישט פון ווער, איז ער דארף וויל אריינברענגען אסאך פון זיי, אבער ס'איז דא אזוי סאך ס'עט נישט האבן גענוג צייט אריין אריין און ארויס צו ברענגען אלעס anyways, איז יחשך עליהם עד הלילה ויביאם, בלייבט ער דארט ביז ביינאכט און ער ברענגט אים שפעטער ביינאכט דארט, ואם ירא להחשיך, אויב ער האט מורא דארט צו בלייבן מפני הליסטים, איז מוליכם פחות פחות מד' אמות, ברענגט ער עס פחות פחות מד' אמות, ער גייט ווייניגער ווי ד' אמות, שטעלט זיך אפ, נאכאמאל ווייניגער, נאכאמאל ווייניגער. ווייל דאס מאכט עס א גרינגערע דין. או שנותנם לחבירו, חבירו לחבירו, יעדער געבט עס איבער איינס פארן צווייטן, עד שיגיע לחצר חיצונה, ביז מען קומט אן צו א פלאץ ווי ער קען עס ברענגען. זאגט די הייליגע משנה ברורה, כי כשגזרו שלא יניח, ס'איז געווען א זמן פון א סכנה, ממילא קען ער עס נישט אריינברענגען, ס'איז געשטאנען ער באדעקט עס און ער גייט אוועק. שגזרו שלא הניח, והוא ירא, גם כן להוליכם ביד, פחות פחות מד' אמות, כדלקמן אזוי ווי די אויספיר, די סוף פון די מחבר, דיגישו בו דאס איז די סכנה, מ'וועט כאפן וואס ער טוט דא. so there's no way וואס ער קען עס ברענגען, ער קען עס נישט טראגן, ער קען גארנישט טון. שיש תפילין ולא כמעין, שהן תפילין כמעין, אז פאל ווי ס'האט רצועות ווייס איך אז אז ס'איז תפילין און נישט קיין קמיע, ואם אין בהם רצועות אמרינן שהן כמעין הן, דטרח אדם לפעמים לעשות כמעין כעין תפילין, ונפקא מינה שאין צריך לשומרם להחשיך עליהם כלל, ווייל א קמיע דאס האט נישט קיין חשיבות, קיין הייליגקייט. ועיין בסימן י א במגן אברהם שכתב, דזמנינו אין מצוי לעשות כמעין כעין תפילין. היינט פירט מען זיך נישט אזוי, ווייל אז מען מאכט תפילין קמיעות וואס זעט אויס ווי תפילין, ועל כן אפילו באלו שאין להם רצועות, צריך על כל פנים לשומרם להחשיך דארפסטו at least שטיין דארט און watch ן, ווייל ס'איז א כמעט זיכער אז דאס איז א הייליגע תפילין. והן כשירות, וואס שטאמט די והן כשירות? ס'האט קמיעות, ולא און אויב ס'האט די שטריק וואס הן כשירות, שיכול ללבשו קען עס אנטוהן, רוצה לומר שבראש יש קשר של ראש, וכן בשל יד, קשר של יד. מסוכן כראוי לפי מידתו, ולא גדול יותר שיהא יכול ללבשו, ואם אינו כשירות, ובשבת הלא אסור לעשות קשר, טאר מען נישט מאכן יעצט קיין קשר, אם כן, לא יכול להכניסם דרך לבישה זוג זוג, קען ער עס נישט יעצט אנטון, איז צריך להמתין עד שתחשך דארף ער ווארטן ביז ס'ווערט נאכט, ווייל ער קען עס נישט יעצט אנטון. זוג זוג, איז געשטאנען דא ברענגט אריין איין זוג נאכן צווייטן, רוצה לומר תפילין של יד, על יד, ואחד. וכן אחד של ראש על הראש, מכניס עד מקום שהמשתמע, וחולץ און ער טוט עס אויס, ואחר חוזר ומכניס באופן זיג זיג אחר, ער נעמט נאך א זיג, ער גייט נאך אפאר תפילין גייט ער און ער ברענגט ער עס אריין נאכאמאל אזוי א גאנצע צייט, ער נעמט איינס לייגט עס אין די צוריק אין שטאט, גייט טוט טוט נאך איינס גייט נאכאמאל, ואף דקיימא לן, דשבת לאו זמן תפילין היא, מכל מקום, כדרך שהוא לובש בחול לאו משא, שאלא הוא תכשיט. ווייל דאס הייסט בעצם תפילין הייסט אנגעטוהן, ממילא איז אפילו אויב ס'איז נישט יוצא די מצוה, הייסט עס א תכשיט. ועל בל תוסיף אינו עובר, כיוון דאינו מכוון בלבושו לשם מצוה. גזר המגן אברהם, דאשה המוציא תפילין אסורה להכניסם בשבת. א פרוי אף דרך מלבוש, כיוון דאינה רגילה להניחם בחול, הוה לה משא לגבי א פרוי וואס איז געווענליך טראגט זי נישט תפילין, זאגט די מגן אברהם עס איז א פראבלעם פאר איר, פארוואס? ווייל ס'הייסט א משא, ויש מאחרים שחולקים על זה ואסורה לידע כיוון דמדינא דגמרא אין עליהם איסור בזה, רק לכתחילה אין נכון להניחם לא מיקרי משא גבה, ועיין שער המלך, מהלכות שבת, שמצא בשיטת כתב יד, והראב"ד והרשב"א חולקים בזה, שוין דא ראשונים וואס זיי דינגען זיך אויב א פרוי מעג אריינגיין מיט דעם אין שבת וויבאלד געווענליך טוט זי עס נישט אן, און ס'איז דא אסאך אחרונים וואס שרייבן אז היינטיגע צייטן וועט זיין נאך ערגער, ווייל היינטיגע צייטן הייסט שוין א דבר פירצה וועגן די רעפארמס, ממילא א פרוי טאר שוין נישט גיין מיט תפילין, ס'איז נישט נאר מען דארף נישט, און מען טאר שוין נישט, ס'איז ערגער ווי אמאליגע דין. עוד כתב המגן אברהם לשיטתו, דאם יצא האשה בטלית מצוצצת, היינו טלית של מצוה שאינה רגילה ללבשה כי אם לשם מצוה בלבד, חייבת חטאת, דכיוון דאין אשה רגילה לילך בטלית כזה, הוה משא לגבה, וגם בזה יש חולקים וואס האלטן אז ניין, זי דארף טאקע נישט גיין, אבער אויב זי גייט מיט דעם, א פרוי וואס וועט גיין מיט ציצית איז נישט קיין פראבלעם, דאס איז ווייטער די זעלבע זאך אזוי ווי פריער, אז היינט איז דא אסאך וואס שרייבן אז היינט וועט זיין ערגער און זי טאר שוין נישט גיין מיט דעם, נישט מיט די טלית און נישט מיט די תפילין. שלא יספיק, אז מען וועט נישט אניאגן אריינצוברענגען אלע, היינו דכיוון שבעוד יום, בלאו הכי לא יספיק העת, להביא כולן, לא ילבש כלל, אלא ימתין שם עד הלילה וישמור ויביאם זיי ברענגען דעמאלטס. לאמיר אריינכאפן נאך איין סעיף, אדער צוויי קליינע סעיפים דא, המוציא ספר תורה, די זעלבע זאך מיט א ספר תורה, א מענטש געבט א ספר תורה בשדה, אם אינו שעת סכנה, יושב ומשמרו ומחשיך עליו, אויב ס'איז נישט בשעת סכנה, בלייבט ער דארט, ס'הייסט ס'איז נישט קיין נישט קיין סכנה אז מ'זעהט אז ער היט אפ די די ספר תורה, בלייבט ער דארט ומחשיך עליו. ובסכנה מניח והולך לו גייט ער, ואם היו גשמים יורדים, און מ'איז ממ ע די ספר תורה ווערן ruined וועט ווערן א בזיון, מסתתר באור וחוזר מכסה אותו ונכנס באור. גשמים יורדים, שתתקלקל ספר תורה התירו לו לסתף, וחוזר ומסתתר בבגדים מלמעלה ונכנס, ער טוט עס אן אויף זיין גוף, סא ווערט עס א בדרך לבישה, ווער הייסט עס אז ער טראגט מיט א שינוי'דיגע מהלך, אויף דעם לייגט ער זיין קליידער, ווערט עס נישט נאס, וזה כבודו שלא תתקלקל בגשמים. נאך איין מחבר, הבא להציל כליו מן הדליקה, בעצם דאס קומט, די עיקר סימן רעדט מען פון דעם אין שין ל' ד', לובש כל מה שיכול ללבוש, ועוטף כל מה שיכול לעטוף, ופושט וחוזר ולובש ומוציא, אפילו ער האט קען ער אסאך, קען אנטון ten coats, קען ער ארויסגיין און זעהן, מיר רעדן בעז ה דעמאלטס וואס דין אויב ער האט אסאך זאכן, און די נעקסטע סעיף איז א גרויסע סעיף, איז לאמיר לערנען די ערשטע סעיף, די ערשטע שורה, מי שנשרו כליו במים הולך בהם ואינו חושש שמא יבא לידי סחיטה, א מענטש איז אריין איז שמוציג געווארן, נאס געווארן, קען ער גיין מיט זיין כלים און ער איז נישט חושש שמא יבא לידי סחיטה טאמער קומט לידי סחיטה. במים, בין על ידי גשמים, או שנפל בנהר ונתלכלכו כליו, הולך בהם שלא אסרו האדם הבגדים הלובש אותם וואס ער טראגט, אפילו אם נשרו כליו לבד, הוא לובש מתחילה מהלך בהם גייט ער מיט דעם, מסתבר דהיינו דווקא אם אין לו בגדים אחרים האט נישט קיין אנדערע זאכן, אבער אויב ער האט אנדערע זאכן צו גיין, האלט די משנה ברורה קענסט נישט גיין נאכאמאל, אז א מענטש איז נאס געווארן, און ער יעצט ווען ער גייט ווערט, למשל זיין זאקן, ער גייט מיט זאקן, די זאקן קוועטשט אריין ארויס ממילא ווערט עס ארויסגעקוועטשט, זאגט ער מעג איך ווייטער גיין אויב זיך שוין אנגעטון, זאגט די משנה ברורה דאס איז נאר דווקא אויב מען האט נישט קיין אנדערע בגדים, מען האט אנדערע בגדים you have to change it, ולא ישתחם, איינמאל געווען דאס גייט שוין שפעטער, okay? Thank you so much, בעצם איז דא דאס וואס זיי זאגן מען, שאלה איז אזוי, שאלה איז אזוי, שאלה צו מען מעג גיין צו א מענטש דארף עס אויסטון, א מענטש וואס גייט און זיין בגדים איז נאס געווארן, איז דא א מעשה סיי פון די סטייפלער, די סטייפלער סוף יאר איז געווען עפעס א מעשה, יום כיפור געגאנגען מיט אזעלכע זאקן, איז ער געבליבן אין איין פלאץ, און נישט געוואלט גיין, איז דא א מעשה אויך פון די שינאווער רב, א לאנגע מעשה, there's no time to say it, but א גאנצע מעשה ווען ער איז געפארן קיין ארץ ישראל, געקומען ירושלים, און he was a guest ביי עפעס א גרויסע איד, עפעס א גרויסע איד וואס האט אים געשיקט א צעטל מיט אלע שמות, בקיצור האט אים געוואלט זען, האט אים געוואלט טרעפן, און ער איז אהין געגאנגען, ער האט געוואשן זיין הענט און זיין זאקן איז נאס געווארן, און מען האט אים געזוכט, עס איז געווען א ריזיגע עולם וואס איז געקומען אים זען, די הייליגע שינאווער רב, מען איז געקומען אים זען, און ער איז לא נמצא, נישט געטראפן, מען האט אים נישט געטראפן, ביז מען האט געזען. אז ער איז געבליבען אין די kitchen ווייל ער האט זיך געוואשן די הענט, זיין זאקן איז נאס געווארן, האט ער מורא געהאט ס'וועט.